majongo eWaters. Nazi iy'cathulo zenu yazi. Nansi iy'cathulo zenu engifuna nidlala isokodo ngazo. Ngilikhohlwa amabhithi ngikhohlwe yonke lento leyo amakrochi namakhavela. Tshelela abelungu labo ukuthi uma befuna ukuthi ngigqoke lezo zinto lezo abanithengele iy'nkomo niyolobola kuqala bephinde futhi benondlela imizi yenu. Nazi-ke majongo iy'cathulo zenu. Yezwa ngijikijele emanzini ngazo, ngiphose emanzini ngazo bafana. Ngenani ngiyanika nginkosi yenu Intshonado idla amanzi thathani ngikhululeke niyabona abelungu ngizobabhekisa phansi kanjani ya ngifuna benondla belungu ngifuna ngene icross abafana nama-abhitha manje ngingasadingi nanokuthi nize niyosebenza neza mane nathi engingabhitha gqoka abhitha nje ukhokhele noma ungathola 1,000 ngenyanga yabo so khululekani bafana bathi makusekhona mina ngisazophila kahle imali sesiyawujika lo mhlaba lo konke manje okudliwe isikhonyana kubuyela kuso okwazulu kuzulu madoda yonke into ngoba vele kahle inhloso lokudla yokufaka nama-costumes lawa ukubuyisa iy'mbadada madoda lezi ethayi hhayi lezi zey'khandwa manje lezi ethayi ubuyisa zona-ke iy'mbadada so nazi iy'cathulo zenu bafuna bayikhululekani nje ama-costumes lawa my friend ya sesenzela ukugcoba phandle sikhululeke ney'nyawo zenu zibe comfortable lingaphuki ngoba bona amabhithe naniphula la mani lokhu nitetemela thina la senihlulwa ingeza umuntu ashawe yimi nigqokise kwepara ngengezo bese egxike iabhitha yakhe ukuthi akayilahle ukuthi akayishise cha angifuni ube njalo sengifuna ngingena igrosa madoda leyo abhitha leyo ngicela ikufayele isaka lempuphu ngokuyigqoka nje kwakho ikufayele nje isaka lempuphu ungakhala ungadumeze umndeni kukhona abhitha egxike no ngingasho ukuthi bese ngikhohliwe majidi yekele lezo cathulo yekele ngigqoke nibize phezulu anankinga abafana bakithi ngishayela ihlombe lapho nibize phezulu ngeke ngijahe phezulu bese nishibha phansi ya nihambe idla amanzi manje nihambe ngitshonana hambani bafana bakithi ngifeni batshele ukuthi badakile yes baphuzile bafeni bathenge utshwala bathengile 3 amabheki baphuzile so akukho okunye mafowethu umthonado nje sibuko samajongo idla ngeso yadlala idla amanzi angisothula ubuki ngathi ngiyibiza ngawo angikwazi noma uyadla futhi yawaphela uthula ubuki mina ngidla amanzi ahlala futhi wami ngihlezi ngiphethe amanzi ngiyawasebenzisa ahlala emzimbeni yabo ngidla amanzi ola umthonado bafethu everywhere ma-social media ufolowisheni ngowena mina fana muhle nje kunawo wonke ufana South Africa sengifedile la hhayi South Africa kuphela abafana bakithi umhlaba wonke nje jikelele umhlaba wonke jikelele fana muhle kunawo wonke nje abantu noma abafana nabo bonke abantu bangehlula ney'ntombi eSouth Africa so ngifolowisheni no khululekani mashomo gezansi khululeke isibuko samajongo senu lesi eWaters Mtshonado khululekani gezani majidi ya gezani niyeke iy'ntombi zami ngingathathi amakhosikazi ami angifuni abafazi bami ngikhombisa sebeza ngifuni nabo ngikhombisa so nje gezani please nazi iy'cathulo zenu nganiphathele lapha emakhuleni engenzela majidi ukuthi nikwazi u-understandana noma ukuxhumana negenge emakhaya yabona ungagcine ngithabathela ubala noma nidutshulele ubala nibulalela ubala ngoba isisicefe lento yenu yokuqhamuka nizogabisa ukuthi ninemali eningi manje ungaze ukhalela ukufa ngendlela engasiyo hhayi ngoba singenayo imali ikhona kodwa zamani ukuxhumana nabantu ngoba nizojatshela into ey'ngasiyo angizondi mina hhayi sengibhedile futhi la hhayi South Africa kuphela hhayi South Africa kuphela umhlaba wonke jikelele yana overseas Chris Brown ubhawa abafana bami laba ngeke uzwe iy'ntombi zengichoma ngabafana bami lapha phambi kwami anike ukuthi ngiy'qhathanisana hhayi sayiqhathanisa bengithi ngizobadelela kuyalibhami yanayo abheda ngcono lokhu edumudumu ezosikhulu ukuthi inkabi yami ngumkhaya ubona la futhi sithola bani ey'nsizweni omasikandi sibona sotalapha bani bona nje ngayivika le nqindi le bonke ngayivika le nqindi le abafana
ngumoya kaNkulunkulu inkinga ingakho ngathanda ukushaya kodwa nje basopha ulala esibhedlela balala amanciko lasekhaya yaphela nje yonke imizi yamadoda sophaningi sibosa amajoko mathida mthona wethu eso isibosa amajoko siyalesi ngithona idlangazelelo kuzo zonke iy'nkundla bafethu zokuxhumana ngingakhohlwa ukumfollowa nokumsubscribe-ela lapha ku-YouTube nokumlayikela kanjalo nokumkomentela ngiphinde ngishere namaphosta ami sidlulisa ukududuzana lapha emndenini wamaseleni bafowethu sekuthanda ukuba isihlava esimbi siyazi ukuthi yipho bakashiya kabuhlungu asithandi-ke nani madoda nishiye kabuhlungu ngalezi ndlela kubi ngempela uma nizovelelwa zingozi zey'moto kanje siyacela madoda ukuthi niphephe uma ukuthi khona iy'ndlela zokuphepha lapha nithole noma odrayiva abasha nani nihlale ngokubambana ngoba ngathi sekuhamba nokuthi mhlampe kukhona iy'nkinga ey'nkulu emndenini uyabona so nathi singathanda ukungena kuzo ngoba sila emculweni ngokuthanda umgqumeni uma sisebenzisa igama lamgqumeni sisebenzisa ngothando lokuthi kumele sihlale sijabule ngoba liyasibhiduza futhi liyasiphilisa uyabo futhi nje luNkulunkulu kabi siyacela ukuthi nani ningagcini ninaka kakhulu izinto zabantu abaphawula ngegama likaMgqumeni futhi ophawula okubi nimthathe nimlahlele ningamnaki ngempela kophawula okubi uMgqumeni ngoba iphupho nesifiso kuyithina esikhule vele ngayo uMgqumeni kuyikuthi vele sigcine siba ney'ncwadi siba nayo yonke into eyayiphathelene noMgqumeni futhi ivuke ngendlela efaneleyo nangendlela e-right ngoba somculo wakhe sihlabelela nje noma sicula nje noma sigeza nje noma siyithanda kanje siwumculo wakhe uMgqumeni umaskandi nje futhi angisho ukuthi ngijaja abacula bebebadala noma uMgqumeni ngaleya nkathi kodwa nje umaskandi uMgqumeni komanje so ngiyacela nawe ukuthi bekuhloniphe kakhulu lokho nani-ke nihloniphe bafowethu niphephe engozini ayiphele le nto kwekwalo imali okade lapha lokhu bebheke lapha emcimbini kandomisaleyo kuyinkinga bafowethu ubaba ubhuti omdala ngicabanga nje usikhevana lemnyama angazi angisabonanga kahle kodwa ngibonile nje kahle uqhiza amakoti cha bafethu akaphephe aphile nje siyacela bafethu nani kusize sonke sase-South Africa cela nisikhulekise ngegama likaMgqumeni ngasithandi ngempela ngalo asikathandi futhi ukuzwa okunye ubuhlungu ngalo siyacela ngempela umshwana nto uzona zonke iy'nkundla zokuxhumana bafethu ungakhohlwa ukumfollowa bafethu selivala la ngavele ngimbona ngicela nalibhukeleni le cha futhi thatheni ibhukeleni leli leyo siza zonke ungasweli ukugqoka ngenxa ukuthi ulelo kunjani sengiphinde unaleli bhula kuphela ubona ngathi bazoba baningi abantu abagqoka cha igqoke nje ukhululeke singafi isicathulo sakho yabo sibo samajongisela ngathi ngijikeleza yabona izinto emphumela ngithi khululeka nje gqokani ngiphile bafethu nondle iy'ngane isho ngithonada everywhere sengileyo la amakhampani khululekani mashongo gezani khululeke lesi sibo samajongo senu lesi eyothi asimtshonatha khululekani gezani maje ya gezani ngeke intombazane ngingathatha amakhosikazi ami angifuni abafazi bami ngikhombisa sebeyeza ngifuni nabo ngikhombisa soyile gezani please nazi izicathulo zenu nginiphathele lapha emaphuleni sengenzela majithi ukuthi nikwazi u-understandana noma ukuxhumana negenge emakhaya yabona ngingagcini ngithathela ubala noma nidutshulele ubala nibulalela ubala
ngoba isisicefe le nto yenu yokuqhamuka nizogabisa ukuthi ninemali eningi. Manje ungazohalela ukufa ngendlela engasiyo. Hhayi ngoba singenayo imali ikhona, kodwa zamani ukuxhumana nabantu ngoba nizojatshela into ey'ngasiyo. Angikuzondi mina.